Kon ta skibi un haiku? Bo ta kòrda ku un haiku ta un poema di djeshete sílaba partí den tres liña di sinku, shete, sinku? Pues, lo ta fásil pa praktiká. Kon pa skirbi un haiku? E promé liña ta sinku sílaba, di dos liña ta shete sílaba, di tres liña ta sinku sílaba. Un haiku no tin título ni e no ta rima. Skohe un tema, skirbi algun palabra ku bo konosé di e tema aki. Por tin algu ku ta duna un mensahe, ta un sintimentu, opservashon òf splikashon di un akshon. Ekspresá un sintimentu. Un ehèmpel di haiku skirbí pa Ella Juliana, Awa di wowo ta laba hopi mancha for di kurason. Opservashon, Un ehèmpel di haiku skirbí pa Ella Juliana, Kon ku mi pinta mi kara na payaso, wowo ta reda. Splikando un akshon, Un ehèmpel di haiku skirbí pa Ella Juliana, Fruminga loko no tin tempu pa pika, muchu okupá. Algun tep, Kiko mester tene kuenta kuné? No ta usa abreviashon, no ta usa kontrakshon, ta usa solamente palabranan na papiamentu. Awèl, ban praktiká!